Ibantase hlalani phansi ke sanhlala phansi yothi ndiyayazi le topic is sensitive but it's one of our modules so kuzofuneka siyikhavarishe and if uyazazi unalaa ngqondo ye-cult like ingqondo yakho iyathanda ukuglitsha uscrolle mntase awuzulunga apha. Mamelani ke bantase into eyenzekayo. So niyakhumbula mos kule module yethu yephalaphala ndayicacisa into yokubana kwenzeka ntoni. I'm just going to give you guys a quick summary but ofuna uyazi asearch iphalaphala then ndizawuvela then umamele ke ngokwi-details. But ke ngoku bantase into eyenzekayo ephalaphala uPresident Cyril Ramaphosa kwafika amasela kwakhe abayi-$500 eyayiphantsi kwecouch, $500 eyayifakwe ecouchini. Waqonda sharp chomi after ibiwe loo mali upresident ke ngoku caba wathaska abantu aba bamsebenzelayo into yokubana baphande into yokubana iphi le mali. Aba bantu bamsebenzelayo government employees, yaqonda baqeshwe into yokubana bakhusele upresident as ipresident yestate. Sharp chomi. So kuloo nto yileyo ke ngoku bantase obviously into yasephalaphala ya-out there kwathini yakhupha ke ngoku yakhutshwa ke ngoku ireport etshoyo into yokubana aba bantu upresident wabathaskayo into yokubana benze yonke le nto bafune yonke le mali. At some point I think they went to Cape Town, at some point they went to Namibia befunana nala masela kwathiwa into yokubana basebenzise imali yestate. So ke ngoku kwezo recommendations ke ngoku zaloo report kwatshiwo into yokubana okay sharp chomi because nina ninze oku noku kuzofuneka nifeyise i-disciplinary kanje kutshiwo kwezi government employees bezinceda upresident afune laa mali kulaa masela. Sharp chomi. So ke ngoku into eyenzekayo bantase ngo-2022 yonke le nto yasephalaphala yenzeka ngo-2020. Ngo-2022 yava kwacaba naku kuthiwa kusetwa apha i-impeachment committee kwathini xa ku-impeachwa ke as president kulapho kuhlalwayo khona ukudicide into yokubana are you still fit na into yokubana ube ngupresident we-country or not, yaqonda. So yenzeka ke ngoku loo nto ngo-2022 but ke ngoku ipalamente kuyo yonke loo nto yenzekayo ngo-2022 ipalamente kwavotwa and then kuloo voting process kwafumaniseka uba no upresident uyawina into yokubana anga-impeachwa, yava. So i-argument ke ngoku yezinye ii-political parties was that ngelaa xesha abantu abanintsi epalamente ayingabantu be-ANC, yaqonda. So that's why kwavotwa into yokubana upresident makahlale because isininzi sabantu i-ANC yasebenzisa imajority kulaa voting process. Sharp chomi. So i-constitutional court ke ngoku ngo-2026 yadicide into yokubana no upresident yes makayifeyise i-impeachment, yabo. Ngoku ngoMeyi I think i-constitutional court yadicide ngoMeyi waloo nyaka into yokubana no upresident kuzawufuneka ayifeyise i-impeachment. And ke ngoku bantase kule impeachment into esizama uyiqonda into yokubana upresident imali yayisuka phi, yava. President wayideclare na imali, yaqonda. And then basically and are you still fit na into yokubana ube ngupresident. Upresident yena uthi into yokubana akenzanga nto rongo because uthi xa explainer upresident yonke le nto yasephalaphala uthi no yena wathengisa la mabhokobhoko abakhona phaa ezifama kwezi fama zabantu abarich. Uthi wathengisa la mabhokobhoko uwathengisela bani? Uwathengisela umntu wase-South America owayezile apha ekhantrini for ixeshana, yaqonda. Wabe lo mntu ephethe ii-dollars in cash, yaqonda. So wamthengisela yena president wazithatha ezi dollars, yaqonda. Waqonda okay sharp ndizazideclare then ndizideposite whatever but zabiwa before he could do that. I think zabiwa i-period ayi-2 weeks bantase andisekho sure man nibuyele kulaa video yam nive into yokubana but yayixesha elincinci elali between ethengisa amabhokobhoko wakhe nangelaa xesha kubiwa imali, yayixesha elincinci. And ke ngokuthi yena wayebhisi esenza ii-duties zakhe zoba ngupresident so zange abe na-chance yohamba enze yonke le process yenziwayo. Uthe xa esithi uzawuyenza yabe imali seyibiwe, yaqonda. So uthi yena umsulwa kuloo nto imali yakhe wayifumana ngendlela illegal and imbangi uba into yokubana ibe phantsi kwe-cultures because bengekafumani i-chance yoba ayise phaa. Sharp chomi zezona nto zibuzwayo ke ezi kupresident.
So ke ngoku upresident yena now wachallenge i-decision ye-constitutional court into nokubana constitutional court anikwazi uthi le nto lena mayiphinde ibuyelwe ngoku ndi-impeachwe and all of that. Kanjani manje? Yava wayichallenja phaa ke ngoku i-constitutional court. Yaqonda? But i-impeachment committee yona is saying into nokubana yeyi thina sinikiwe kwathiwa masiqhubekeke ngale nto, so therefore sizawuqhubekeka, meaning that it's just going to be a committee, ne-lawyers as represented different political parties and all of that. So kuzawufika witnesses and all of that, like izawuba into efana nemadlanga commission wethu bandazi. Ngiyaqonda? Kufika abantu batsho into nokubana babone wrongdoing okanye babonanga wrongdoing and all of that. Yaqonda? Kuzakwenzeka loo nto, then ke ngoku laa decision iza kwenziwa phaa into nokubana upresident Cyril Ramaphosa ufithi na into nokubana abe ngupresident wethu. Sharp chom. So that process iyenzeka. So upresident ke ngoku waya e-high court. Uthi upresident yena into nokubana mamelana apha, I am challenging le nto ye-constitutional court yoba ndi-impeachwe, but i-impeachment committee isaqhubekeka. So ke ngoku ndiza apha ke ngoku e-high court ndizothi into nokubana i-impeachment committee mayikhime kancinci ngeprocess yayo until sisolve laa nto siyenze e-constitutional court. Yaqonda? Then xa siyiqoshelisile laa nto ke ngoku bangaphinda ke ngoku bathi hayi siya-impeach, and then ke ngoku i-impeachment committee yona is saying into noba asifuna uma thina sifuna uqhubekeka, wena do whatever you are doing, challenge whoever you are challenging, thina into sifuna uyenza kuqhubekeka. Ngiyava? So niyazazi ke lawyers zase-South Africa mxaba yiloo drama ecourt. Niyazazi politicians zase-South Africa yiloo drama, because I think each political party ine-representative yayo etshoyo ke ngoku phaa elentozeni ecourt into nokubana why i-impeachment committee kufuneka iqhubekeke kwathini. Ayodrama. Ndinixelele mna. So kungenzi kuzwatyala abantu asesingava into nokubana kuthiwe asisenayo president, ukhiqiwe zii-EFF zintoni ezinye iipati, zii-EFF nee-MKP kwathini. But yeah, most ye-political parties ne-DA I think ikhona, like most ye-political parties zikhona kulaa process. Yaqonda? So sikuloo nto ke bantase, I don't know, how do you guys feel about all of this? Okay, siqale kule mibuzo ibuzwayo into nokubana, okay Mr President, uthi into nokubana wayifumana into yakho ngendlela engekho mthethweni, but ungade ureceive $500. Yaqonda? President angathi i-$500 kumi is nothing. $500 ifana ne-R500 endiyifake phantsi kwekawushi kum. Yaqonda? Phinde umbuzo uthi ke ngoku wayengayideklaranga. No, ndandingekho, I was out of the country ndisenza into zam zobupresident, bendingekayifumani itshansi into nokubana ndihambe ndiyokwenza low process. Yaqonda? And then ke ngoku kuzawuba ngowuphi omnye umbuzo, but yeah wethu kuzawuzama ngqina and all of that bantase. I don't know, nina nicimba yonke le nto. Mna into endidikayo kuzo zonke izinto zenziwayo, mali yethu. Mali yethu, ndiyanoba ndiligqolo na, but mali yethu yonke le niyisebenzisayo, yonke le drama niyikhozayo, kuthiwa ipalamente iyahlala, ipalamente iyaphakama, ipalamente iyahamba, ipalamente yeyi, sininike itaski apha sathi mabahambe. Nigqibile leyo na? Sana.